Faniyaa ye kurutoo miŋ duŋ, n si a fara. Faniyaa ye dendikoo miŋ duŋ, n si a teleŋ teleŋ. Haasidoolu niŋ naafikoolu le kuruyaa ɲanta ka baŋ ne. N naata ka diyaamu muŋ ne la, wo le mu ko Sheikh Ustaz Ibrahima Niang la kumakaŋ fula, i be a neŋ kaŋ wolu la internetoo kono. Ŋa a kumoo moyi juuna le, m maŋ lamoyiroo ke, bayiri faamoo keta alihaaloo ɲiŋ keɲaa, a maŋ ke ɲinoo ti. Juubee ali ma, Maariyo la hinoo niŋ a la bambaŋ kaafiri kii ka sabati ka a tu. A maŋ ke ɲinoo ti de, bulumutoo le be keeriŋ. N naata ka wo faniyaa, tiyolu la wo faniyaa le buruka. Fo Ustaz Umar Ibrahima Niang, Ala le mu a ti. Kumakaŋ fuloo a be neŋ kaŋ miŋ na. Fulanjaŋo, a ye ko a ye Ustaz Umar Bun Jee le dooyaa. A ka neŋ wo le la. Naafikoolu la naafikiyaa kumoo juubee, m be a foloo la miŋ to le, fo Ala le mu a ti. Bayiri wo le mu kuwo ti miŋ warabaata. Ustaz Ibrahima Niang ye muŋ ne fo a la taaliboolu ko, niŋ miŋ maŋ soŋ walla i borota a koto. Niŋ a maŋ miŋ ke miŋ ti, ite ke la a ti. I ko saayiŋ a ye a faŋ ke Ala le ti, a ka neŋ ɲiŋ ne la. M be ɲininkaaroo ke la fo a ye a faŋ ne ke Ala ti baŋ hani. Bari wo kumakaŋ kiliŋ kono, Ustaz Umar Niang ye kumoo noo le de. A ye a faŋ ɲininkaa, a ko a fo a ye, Ustaz, fo ite mu Ala le ti baŋ? A ye a faŋ jaabi, a ko hani, m maŋ ke Ala ti, nte mu Ala le jondiŋo ti. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i tendendirilaa, i ka naa a fo ko a ye a faŋ ke Ala le ti, i ka a neŋ wo la? Ite mu naafikoo le ti de. A maŋ a faŋ ke Ala ti. A ye a faŋ ɲininkaa kumakaŋ kiliŋo bala, a ye siti ɲoo bala. Fo ate mu Ala le ti baŋ? A ye a faŋ jaabi ko hani, m maŋ ke Ala ti, m mu Ala le joŋo le. Bari a ŋaniyoo le seneyaata a la taaliboolu ye. M be Ustaz Ibrahima Niang na wo kumoo bambaŋ na, i ye miŋ fo tooɲaa le mu, kiilaa ko lonnaalu le mu annabiyamoolu jooseeraŋolu ti. Sahaabalu miŋ mu sahaabaa ti, m be laariŋ ko i be arijanoo kono, sikoo te miŋ to. Minnu ye a loŋ ko i sonta kiilaa ma. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam le ye i kuluu, a ye i karandi fo i keta feŋ ti, i maŋ ke nuŋ miŋ ti. Woto kabiriŋ ali keta wo annabiyamoolu jooseeraŋo ti, kiilaa maŋ dawuda ko a mantoolu bee fisamantewo, wo le mu miŋ ti, i ko a mantoolu bee fisamantewo, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ diinoo karaŋ, a ka moolu karandi. Ustaz Umar Niang, Ibrahima Niang be wo moolu le kono. Ntelu la ɲiŋ Senegambia tundoo la, niŋ i be lonnaalu konti la, minnu be moo karandoo la, kiliŋ, fula, saba, i te 10 konti la, i maŋ Ibrahima Niang konti. Taaliboolu minnu be a bulu le siyaa ko, woto annabiyamoolu jooseeraŋo le mu a ti ntelu la ɲiŋ diinoo kono. Woto a la taaliboolu, a maŋ miŋ ke miŋ ti, ite ke la a ti, a maŋ a fo a mu Ala le ti de. Ala ye miŋ dii a la, a ɲanta ka kuluuroo miŋ ke i la, ate ɲanta ka miŋ ke i to. Niŋ i taata moo wo moo, i te wo soto la jee, i si feŋ doo soto wo maarii yaa miŋ wo maŋ ke i la, bari ate ɲanta miŋ ke la i to, a ɲanta ke la miŋ ti, i te wo soto la dulaa to. Ustaz Ibrahima Niang na ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti. Bari a la kumakaŋo faŋo kono, niŋ a tara ite maŋ tara nendiroo la walla i be kuluu nendiroo la. A faŋo ye a fo jaŋ ko, ntelu be, Ustaz, fo ite mu Ala le ti, a ye a faŋo jaabi ko a maŋ ke Ala ti, a mu Ala le joŋo le ti. Saayiŋ kumakaŋo miŋ i ka a neŋ a la, wo le mu niŋ a maŋ miŋ ke miŋ ti, ite ke la wo ti, ite le ɲanta ka ɲininkaaroo ke. Saayiŋ Ustaz, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ kumoo fo, kumoo feriŋ moolu ye? Niŋ a tara i be lafi la ɲiŋ diinoo tooɲaa la, i maŋ ke horomantaŋo ti, i maŋ ke daajikantaŋo ti. Fo wo maŋ ke tooɲaa ti? Bee maŋ a moyi, a faŋ ɲininkaa, a faŋ jaabi ko a maŋ ke Ala ti. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i ka naa loo moolu ɲaato, i ka a fo moolu ye ko a ye a faŋ ne ke Ala ti? I ko ka a neŋ wo la. Bari mee muta kuu le, mee kuluu le. Ka a fo ko haa, niŋ ntolu la moolu ye ɲiŋ fo, Gambia be fara la futa le, ŋa alitolu loŋ horomantaŋyaa niŋ alifaa neŋolu la. Wo le ye a saabu. Bari minnu faŋolu ka Ustaz Ibrahima Niang ne challenge, i ka a kajafi. Minnu maŋ saloo la farloo niŋ a la sunnoolu faŋolu loŋ. I nene maŋ moo karandi hani alifuŋ na, m be wo ɲoolu le wole. Saayiŋ ŋa taa kumoo ɲiŋ fulanjaŋo la. Ali ŋa ɲoo lamaa jaŋ hakiloo to, Ustaz Umar Bun Jee kanuntewolu, a la taaliboolu, a la baadiŋolu. I ye a je minnu maŋ Ustaz Umar Bun Jee, i maŋ ɲaŋ a to, i maŋ a ke feŋ ti, moo maŋ tambi ɲiŋ wahabiyalu la. Gambia, ɲiŋ Senegambia tundoo la, moo wo moo ka Ustaz Umar Bun Jee, i ka a la kuma kendoolu fo i la kawandoolu kono, ka a tentu a la, i ye dookuwo miŋ ke jaŋ, moo maŋ suufiyoolu sii. Ali ka a la kuma lamoyi ɲiŋ ne. Tuma wo tuma niŋ ali ye a la kumoo moyi ɲiŋ moolu la, a loŋ ko i lafita ka moo doo le kele Ustaz Umar Bun Jee la kumoo la. Bari i maŋ tara laariŋ a la, i maŋ tara lafi la. Niŋ wo nte, Ustaz Umar Bun Jee sonta feŋ wo feŋ na, ɲinnu ye a bayi jaŋ ne, kabiriŋ jamaa Ala wo masalloo le mu baŋ, gamoolu le mu baŋ, mooriyaa le mu baŋ, bari a ye koritewo bayi jaŋ ne de, bari m bee sonta ko koritewo maŋ beteyaa. Ustaz Umar Bun Jee ye koritewo bayi jaŋ ne, bari a ye moo kendoolu la mooriyaa sabatindi jaŋ ne. Ate sonta miŋ na, ɲinnu balanta wo bee, woto ɲinnu maŋ faa moo la miŋ tambita Ustaz Umar Bun Jee la. Rahimahullah, a be Ala la neemoo kono, a be a la arijanoo kono. Ala maa neemoo jiidi a la. Be laariŋ wo la le. Woto moo maŋ feŋ ke, bari ɲiŋ loota jaŋ ne. I la dindiŋ Kulubali baa, Yusufa Sonko, loota jaŋ ne, Ustaz Umar Bun Jee la karammoo. A ye a daa faa i ma, a ye i tuuma tuumari jawulayi faniyaa baalu le la jaŋ. Wo maŋ mee jaŋ, i ye muŋ ne fo wo to? Kemoo Seedi Kaŋ, 2018, 2019, saŋ wo saŋ, niŋ sunkaroo kono a si, hani ɲinaŋ saŋ m be lamoyi la, bari kabiriŋ ŋa a busa, a maŋ a ke koteŋ. Ustaz Umar Bun Jay ka a fo miŋ na ko sunkaroo kono, fo Laylatul Kadroo le baŋ, i ye Arkam fula sali, i ye Kulhuwa kuɲaa 73 le fo luulu le baŋ. I ye a karaŋ, Ala be yamfa la i la junuboolu ye, aniŋ i la wululaa fuloo la junuboolu. Ate ko hadiisoo, sunkari wo sunkari niŋ a ka naa, a ka naa le ka Ustaz Umar Bun Jay la wo kumoo ɲiŋ bayi ka a faniyandi. Gambia bee nte le ŋa a raddu a la. Luŋ, naa la talaa labaŋo, wo keta 29 ne, kabiriŋ a bota wo la, a kumoo maŋ a daa la koteke. Anduŋ hani niŋ a ye a maa saŋ wo saŋ, hani miŋ te a la, niŋ i ye a maa n si i busa. I ye muŋ ne fo wo to? Ustaz Ibrahima Ɲaŋ, bee ye a je le, Ustaz Umar Bun Jay le dimbaayaalu waliŋ ne, ka a la kanoo niŋ a la taalibeeyaa yitandi i la. Bari a taata wo la lawuroo to le ka duwaa i ye jee, jumaa ye a ke ɲinnu kono? Saayiŋ Ustaz Ibrahima Ɲaŋ ye miŋ fo kumoo ɲiŋ ŋa naa wo to. Bun Jay ye karandiri baa le ke. Bari a maŋ kuluuroo ke. Kumoo ɲiŋ fooɲaa boyita le. Haa. Bari Ustaz Ibrahima Ɲaŋ ye kumoo noo le de. I ye a loŋ moo ka tara diyaamu kaŋ ne, boyoo ye soto kumoo kono, i faŋo wo loo dulaa, i faŋo ka a loŋ n na ɲiŋ kumakaŋo boyita le. Anduŋ wo tumoo a be record kaŋ, ntolu maŋ a soto foloo. Bari i maŋ a je wo kumakaŋ kiliŋ kono, a ko Gambiyanoolu, nte le ŋa a fo de, ali ali hakkoo boyindi. Bari a faŋo ye a loŋ jaŋ kumakaŋo ɲiŋ, fooɲaa doo si ke noo a la miŋ maŋ ke wo to. Daŋfaa niŋ a be fo la, a ɲanta fo la ɲaadii? A si fo noo ɲaameŋ, nte la joŋyaa miiroo niŋ n na fahamoo to. Ustaz Umar Bun Jay de, a ye karandiri baa le ke jaŋ. Bari, moolu maŋ a la juloo joo. A la taaliboolu maŋ a la juloo joo. I ye a jamfaa le, a feŋ baa. Ntolu bee le be wo kono, Gambia bee le faŋo ye, n ko foolaa bee le ye Ustaz Umar Bun Jay jamfaa, hani a maŋ ke a la taaliboolu dammaa ti. N be wo naati la. Kabiriŋ a la kuuraŋo tumoo, fo a la saayaa tumoo, jelu le wulita i loota a ye? A booriŋo jee, Ustaz Umar Bun Jay le katoo warata minnu ti diinoo kono. Ntelu la ɲiŋ Senegambia tindoo le, walla niŋ i taata dulaa doolu to, i be a tara la. Ustaz Umar Bun Jay le, ali ali hakkoo boyindi, a la katoo warata minnu ti ɲiŋ diinoo kono, niŋ i taata tundoo doolu to, i be a tara la, walla moolu ye wolu kidimandi ɲaameŋ, niŋ i naata i buka a tara Ustaz Umar Bun Jay be kidimandi kaŋ wo ɲaama. Moolu la, walla taaliboolu niŋ i la moolu, i koomoo ye i muta ɲaameŋ, ntolu maŋ Ustaz Umar Bun Jay koomoo muta wo ɲaama. Ŋa a jamfaa le. Muŋ ne ye a tinna ŋa a jamfaa? Moo wo moo, kabiriŋ ustaasoo le mu baŋ, musoo le mu baŋ, sunkutundiŋo le, i maŋ ka, kabiriŋ i baalakuyaata i be ɲiŋ jamaanoo kaŋ. I nene ye feŋ karaŋ Ustaz Umar Bun Jay bulu le, hani naŋ a la baluwo bee i tara baluuriŋ. Misilime te ntelu la ɲiŋ Senegambia tundoo to miŋ ye a loŋ diinoo la a maŋ feŋ karaŋ Ustaz Umar Bun Jay bulu. Jumaa? I bee ye feŋ karaŋ a bulu a la kaseetoo to. A la kaseetoo be dulaa bee to. I ka a je le, Ala ye karaama doo le ke Ustaz Umar Bun Jay ye, n be wo le fo la le bii. A maŋ ke moo ye ntelu la ɲiŋ Senegambia tundoo la foloo. Walla ntelu la ɲiŋ Gambia foloo. N na lonnaalu minnu bee tambita. N maŋ a fo i maŋ katakuwo ke de. Bari moo wo moo Ala ka karaama le dii i la. Ustaz Umar Bun Jay, hani a la baluwo a tara dindiŋolu minnu maŋ wuluu. Niŋ i ye feŋ fo diinoo kono, miŋ niŋ Ustaz Umar Bun Jay la kumoo ɲaa, i ka a fo, bari Ustaz Umar Bun Jay maŋ a fo teŋ. A tara a la baluwo moolu tara, wolu maŋ wuluu, wo to a be baluuriŋ. Wolu nene maŋ a je, i niŋ a maŋ baluu jamaani kiliŋ. Muŋ ne, Ala le ye wo ke a ye. A la diinoo, a la londoo, a maŋ a jamfaa. Woto fooɲaa doo si ke a la le. Bari moo wo moo i la alifaa miniŋ, niŋ i ko kaari de i la alifaa, hani niŋ i ye a jayi le, duniyaa jayiroo bee miniŋ a la, naafulutiyaa, a la tiliŋo, a la horomoo, a la buuɲaa, a la kallankeeyaa, a la sooneeyaa, a la daajikoo. Bari niŋ i ko a maŋ kuluuroo ke, a be dimi la le. Jaŋ fooɲaa boyita le. Bari kumakaŋo bota miŋ bulu, i maŋ a je janniŋ a ka kumoo ɲiŋ jindi, a ko nte le ŋa a fo de, ali ali hakkoo boyindi n ɲe. Tuma daa a be moolu dimi la le. Bari niŋ i ye a je a be hakka boyindoo la, a la kumoo be jee le miŋ si moolu dimi. Niŋ wo nte, ka a fo ko Ustaz Umar Bun Jay ye karandiroo baa le ke, walla Ala la moo kende baa le mu a ti. Moo te a fo la wo la, ali ali hakkoo boyindi n ɲe, nte le ŋa a fo. Bari miŋ laata a kaŋ, i maŋ a je hakka boyindi kumoo naata jee. Ɲiŋ dindiŋolu minnu be horomantaŋyaa la jaŋ, niŋ wolu ko kana i daa tiliŋ Ustaz Ibrahima Ɲaŋ na wo kuwo to. Baa, n be a fo la itolu nte wo foolaa ti. Ustaz Ibrahima Ɲaŋ ye kanoo miŋ ke Bun Jay la, a ye a yitandi duniyaa bee la, fo a la dimbaalu waliŋ ka taa a la lawuroo to. Ate kuu ke la a ye a taariŋo koolaa miŋ tambita wo la, jumaa le ye wo ke a ye ntolu kono? Woto Ustaz Umar Bun Jay la family moolu, ɲiŋ wahabiyalu, sogo i la ɲiŋ dindiŋolu, i be naafikiyaa la ke ali niŋ moolu kuntundi minnu ye ali kanu. Niŋ misaali fee lanjuuroo bota wolu la fannaa la, Ustaz la karoo la, ka ali niŋ wolu kuntundi, itolu duŋ niŋ ali te kele baaniŋ ti. I maŋ ali kanu de. I maŋ ali kanu. Anduŋ i maŋ tara Ustaz la kuu to. Wo ye koyi ali ma. So, niŋ ali ye kuma siifaalu moyi, minnu be ko ɲinnu, itelu la kumakaŋo, wo kana ali taa de. Ali taa niŋ hakkiloo la. Ustaz Ibrahima Ɲaŋ, a ye kanu baa le yitandi Ustaz Umar Bun Jay la dimbaalu la, aniŋ a koomoo la, aniŋ Ustaz Umar Bun Jay faŋo. A be Ala la neemoo kono. Alamaa Ala ye neemoo jindi la a kaŋ. Woto baadiŋolu, juubaalu, mo Maarii ye hinoo naŋ ali bamma, ka ali wirgi, ka sabati, ka tuwaaŋ. Faniyaa ye kurutoo miŋ duŋ, n si a fara. Faniyaa ye dendikoo miŋ duŋ, n si a teleŋ teleŋ. Juubaalu.